Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yeğfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nâs, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ene rabbukum fe'budûn. Ve kâle Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, El mu'minu lil mu'mini kel bunyan yeşuddu ba'd yeşud yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Rasulullah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, oquğanım ayet-i kerimede, Enbiya suresiniñ 92-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, İç şübesiz siziñ ümmetiñiz, siziñ, yani Peyğamberimizniñ peşinden ketken insanlarnıñ, musulmanlarnıñ ümmeti bir tek ümmettir. Ve Men siziñ Rabbiñiz olam, aysa maña qulluq etiñiz, dey Yüce Rabbimiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise, muttefaqun aleyh olğan Buhariy ve Müslimde keçken hadis-i şerifinde buyurdı ki, Bir mümin, inanğan bir kimse, başqa bir mümin içün, inanğan bir kimse içün, kirpiçleri bir-birini sıq tutqan bina kibidir, dedi, buyurdı. Ve oña köre de ümmetimiz nasıl bir ümmet olğanını bizge açıqladı. Yüce Rabbimizniñ bildirgenine köre, er bir musulman bu şuurda olmaq kerek ki, biz, musulmanlar, epimiz birlik, beraberlik olmaq kerekmiz, bir tek ümmet olmaq kerekmiz ve bizni birleştirgen şey de Allahqa qulluq, Allahqa qul olmaqtır. Ve Peyğamberimiz de bunı tasdıqlap, bir çoq hadislerinde, şu cümleden mında oqulğan hadis-i şerifte, musulmanlarnıñ kirpiçleri içine kirgen ve bir-birini qaviy tutqan bir bina kibi olmaq kerek olğanı bizge bildirgen. Başqa bir hadis-i şerifte buyurıla ki, bir, bir kün sahabelerden biri, Selman el-Farisi, Alla ondan razı olsun, Meşid-i Nebeviyge kelgen edi, Peyğamberimizniñ camisine kelgen edi ve anda bir qaç kişi oturıp subetleşe edi öz aralarında ve olardan biri er kesten sıranen sorap başladı. Yani araplarda böyle bir adet bar, soy-sopnı soramaq, qaysı qabileden, qaysı yerden seniñ soyu kele degen manada. Ve er kesten sorap başladı bir kişi, Aileñiz, soyuñız kimlerdir? Er kesten sorağandan soñ, cevabını alğandan soñ, Selmanğa muracaat etti ve ondan soradı, Seniñ soyuñ-sopuñ, sülâleñ kimlerdir, ey, Selman? dep, ondan soradı. Ve bu sözünen onı aşağılamağa istedi. Çünki Selman özü belli bir sülâlesi belli bir böyle zadekânlar, yani asıl zade olğanlarnıñ soyundan kelse de, İranda qaldı. Ve o er şeyni terk etip, Peyğamberimiz, yani doğru dinni arap, Peyğamberimizniñ yanına kelip, onıñ yanında sahabe oldı ve yanında soy-sopu bir kimse yoq edi. Ve buna köre de, demek ki, aşağılamağa istep bunı ayttı bu kişi. Ve Selman böyle cevapnı berdi, Men İslâm oğlu Selmanım. Men yañlış yolda edim, Allah meni Muhammed aleyhisselâmnen doğru yolğa iriştirdi. Men fuqare edim, Allah meni Muhammed aleyhisselâmnen bay, zengin etti. Men qul edim, Allah meni Muhammed aleyhisselâmnen azat etti, buyurdı. Ve bu lafnı, bu sözlerni Hazreti Ümer, Ümer ibn Hattab eşitti. Ve o yanlarına kelip, böyle soradı, Menim kim olğanımnı, menim de soy-sopumnı ögrenmege isteysizmi? dep soradı. Ve er kes endi sustı, çünki Hazreti Ümerniñ soyu belli edi, yani Qureyş qabilesiniñ eñ böyle asılzade qorantalarından birisidir. Amma Hazreti Ümer soy-sopunı mında añmadı, o böyle ayttı, Men de İslâm oğlu Ümerim, İslâm oğlu Selmannıñ qardaşı olam, dedi. Yani böylece onen, yani birligini kösterdi. Ve soy-sopnıñ dinimizge köre o qadar emiyetli bir şey, yani soy-sop bağınıñ ya da qayda, nasıl qorantada doğmaqnıñ ne qadar emiyetli emiyetli olıp olmağanını qayd etti mında. Dinimizge köre, demek ki, Allahqa bağlılıq eñ birinci yerdedir, yani Allahqa taqva eñ birinci yerde. Bizim dinimiz, İslâm dini, Eki büyük temel üstünde qurulğan, birisi tevhid, ekincisi vahdettir. Tevhid, bir olğan Allahqa qulluq etmek, aytqanımız kibi, inanmaq ve qulluq etmek. Vahdet ise, bir cemaat olmaq, birlik olmaq, beraber olmaq demektir. İşte, biz bilgenimiz, Quran-ı Kerim, bizim muqaddes kitabımız, tevhid kitabıdır. Bütün peyğamberler ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevhid peyğamberleridir, bir Allahqa çağırğan ediler. Allah bizge farz qılğan bütün ibadetler, namazımız, orazamız, hacımız, qurbanımız, zekâtımız, bularnıñ episi ve qalğan ibadetler birer tevhid amelidir, Allah içün yapılğan areketlerdir. Ve ekinci büyük esasqa kelgende, vahdet, birlik olmaq meselesine kelgende, musulmanlarnıñ birdem olması, bir ümmet olmaq şuurında olması demektir. Birlik olmadan ümmet olmaz, ümmet olmadan tevhid olmaz. Tevhid ve vahdet olmadan Allahu Tealânıñ Quran-ı Kerimde aytqan şu sözleri, Ali İmran suresi yüz onuncı ayetinde keçken sözleri, ğayesi kerçekleşmez edi. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde, işte, vaazımızda da añğanımız ayetlerde böyle buyurdı, Estaizu billah, Kuntum hayra ummatin uhricet linnas, te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minuna billah. Siz, insanlarnıñ eyiligi içün ortağa çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz. Eyilikni emir ete, fenalıqnı yasaqlay ve Allahqa inanasıñız, dep buyurdı Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz. İşte, buna köre de biz de bu birinci selef olğan evelki nesillerniñ bu derecesini, olar aqqında aytılğan bu lafına nail olmağa istesek, biz de bir Allahqa inanmaq, Onıñ emirlerini, yasaqlarını yerine ketirmek, olarnı közetmek ve birlik, beraberlik olmaq kerekmiz, etrafnı bozmaq degil de, birleştirmege tırışmaq kerekmiz. İslâm ümmetiniñ eñ büyük ğayesi, kösterilgeni kibi bu ayette, yer yüzünde eyilikni üstün etmek, yaramaylıqnı ortadan yoq etmektir. Er vaqıt ahlâq, adalet, fazilet ve eyilikniñ yanında yer almaq, er türlü yamanlıqnıñ, şer ve batılnıñ qarşısında turmaq demektir. Qayerde zulum, aqsızlıq, adaletsizlik bar ise, oña mani olmaq, oña, onı toqtatmaq içün ğayret köstermektir. Buna köre, sayğılı cemaat, muhterem musulmanlar, biz elimizden kelgeni qadar tırışmaq kerekmiz bu yolda olmağa. İslâm bizge başımızdan aşqın şeylerge yeltenip elâk olmamıznı emir etmey, amma çaremiz nisbetinde biz bu yolda olmağa tırışmaq kerekmiz, yahşılıqnı yaymaq, yamanlıqnı toqtatmaq kerekmiz. İşte, sayğılı cemaat, tevhidge qarşı eñ büyük günah bu, eñ büyük günah ve zulum şirk sayılmaqta, Allahqen beraber başqa bir kimsege inanmaq, ortaq qoşmaq. Vahdetke, birlik, beraberlikke, birdemlikke qarşı eñ büyük cinayet itaatsızlıqtır, yani boysunmamaq üstümizde olğan kimselerge. Bir baş qabul etildimi, sözü diñlenmedimi, Qabul etilmedimi, sözü diñlenmedimi, ümmet bölünip kete. Onıñ içün dinimizde idarege itaat farzdır. Musulmanlarnıñ arasında fitne, fesat ve duşmanlıq soqmaq ise eñ büyük günahlardan biridir. Bunı yapqanlarğa qarşı Allah cenk ilân etti, elbette olar yeñilecek ve yeñilgenler tarih boyunca. Bugün ümmet şuurını yañıdan qurmaq ihtiyacımız bar. Musulmanlar arasında barışıqlıq ve amanlıqnı, şefqat ve merhametni, aq ve aqiqatnı üstün etmek ihtiyacımız bar. Unutmayıq, nümüneviy, misal ümmet olmaqnıñ yolu göñülleri bir, ğayeleri bir, samimiyet ve sadaqatnen bezetilgen ağa-qardaş olmaqtan keçe. Ve hutbemni Ebu Davudda keçken Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ duasınen bitirmege isteyim. Peyğamberimiz böyle buyurğan edi, Allahım, bozğunlıqtan, duşmanlıqtan, munafıqlıqtan, hainlikten ve yaramay ahlâqtan Saña sığınamız. İşte, Yüce Rabbimiz. Er birimizge dinimizniñ doğru yolunda olmağa, dinimizni yaşamağa, yaşatmağa nasip eylesin. Soñ nefesimizge qadar musulman olaraq qalmağa, yaşamağa nasip eylesin. Yüce, Yüce Rabbimiz yapacaq ibadetlerimizni qabul, maqbul etsin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnna ve melaiketehu yusallun alen nebiy, ya eyyühellezine amenu sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.